Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera untuk kita semua. Salam guyub Rukun. Untuk malam hari ini kita berada di desa Dusun Pucanganom, desa Pucanganom, Kecamatan Serubung, Jawa Tengah. Indonesia. Magelangnya malah keri ini. Oke, untuk malam hari ini kita dari tim Kisusilo Glasbayuto akan mereview makam yang dipercaya ini adalah makam Klenteng Kuning. Klenteng Kuning. Nah, ini lokasinya berada di selatan ya, selatan dusun Pucanganom. Nah, di sini kita bersama narasumber dengan Bapak Bagiono. Jabatannya ini Ketua Pakasa. Ini Bayan, Pak Suradi, Bapak Suradi, Pak Bayan, Mas Ngabei, Oke Lur, untuk malam hari ini karena kita sudah ada narasumber yang termasuk pengurus makam sini, mungkin ada cerita ada apa yang di makam sini gitu. Monggo. Bahwa panjenengan sedaya dari dalam channel yang akan mereview makam Klenteng Kuning di Pucanganom, bahwa pada tanggal 29 Maret tahun 2022 kemarin kita sudah mendapat legalisasi penandatangan prasasti dari Bapak Keraton Surakarta kita di Pancansari atau yang dikenal dengan Gunung Rawuh sendiri ke sini untuk memberikan penandatangan prasasti makam Raden Ayu Brumut atau Raden Ayu Pucang atau Raden Ayu, bahwa dahulu kala menurut cerita orang dari orang-orang tua yang ada di Pucanganom ini memang dulu banyak orang dari yang jauh untuk makam Klenteng Kuning. Terus dari keraton kita hubungkan untuk apakah kebenaran dari Klenteng Kuning. Ternyata dari keraton sendiri sudah menyatakan benar dengan dibuktikan dengan penandatanganan prasasti tersebut. Raden Ayu Pucang atau Raden Ayu Brumut atau Raden Ayu Klenteng Kuning ini beliau adalah putri dari Sunan Amangkurat Agung Tegal Arum yang dimakamkan di Tegal Arum, Kabupaten Tegal. Pada waktu itu karena di sekitar tahun 1600-an itu di keraton itu terjadi huru-hara dengan pemberontakan Wonosobo. Ini Sunan Amangkurat Agung tersebut mengungsi ke Batavia, tapi belum sampai ke Batavia beliau sudah meninggal di Tegal Arum, Kabupaten Tegal. Nah, karena
larinya beliau dari keraton ini tentunya diikuti oleh putra putrinya, diikuti oleh penderek-pendereknya. Akhirnya ada yang sampai di makam atau di Pucang Anom. Kemudian yang suaminya Patih Sindroso itu ada di Paremono. Itu yang dari kemarin yang sudah literasi yang sudah kita sampaikan dan sudah dimasuki surat kabar dan sebagainya. Terus setiap tahun ini kita mulai dari tahun kemarin ini kita mengadakan semacam, kalau dulu memang sadranan sudah secara umum secara turun temurun dari dulu sadranan tanggal 25 Ruah itu dilaksanakan di makam ini. Untuk kemarin ini memang agak istimewa karena nyadranan yang tahun 2022 itu didahului dari Keraton Surakarta Hadiningrat termasuk Timur sendiri yang rawuh dan di sini diberikan sambutan di acara ini. Jadi nanti insya Allah kemampuan dari kami tiap tahun tiap acara nyadran akan kita peringati, akan kita semarakkan untuk acara nyadran dengan asumsi terhadap Gusti Raden Ayu Leteng Kuning tersebut, atau Raden Ayu Semut atau Raden Ayu Pucang. Ya, Raden Ayu Pucang ini yang kami yakini karena Pucang Anom ini adalah cikal bakalnya ini di Raden Ayu Pucang. Mungkin dari saya sekian, barangkali dari Mas Nyati Berti ini bisa menambahkan untuk memperkuat atau melengkapi apa yang saya sampaikan. Monggo Mbak Berti. Ya pamunten kula matur Jawa nggih. Nggih, monggo. Kados dengan dikane Pak Kades nanti menika wonten tiap tahun wonten ing makom Pucang Anom sing ngaten Waliden kanthi adicara sadranan madani. Lan sadranan menika perlu kawula aturaken babagan wontenipun sadranan menika kathah sanget Ibu Rampe ingkang kedah dipun cawisaken. Ingkang sepisan adat ingkang sampun lumampah wiwit jaman taun Suwargi Bapak Lurah Kromo Pawiro dipun lajengaken Bapak Lurah Surodinejo menika tansah nguri-uri wontenipun nyadran menika. Lan persyaratanipun kagem Ibu Rampe nyadran menika kathah sanget. Ing antasipun ingkang badhe kula aturaken menika babagan ingkang pokok kemawon. Sepisan menika kedah nyawisaken wontenipun tumpeng meteng, tumpeng panggang, saha gedang. Sanggan menika kedah gedang raja ingkang sae. Lajeng wontenipun opor bebek, sinumpit, manggar gading. Lan Ibu Rampe ingkang sasanesipun wontenipun sesekaran kagem ngintun. Dipun cawisaken wonten sungkup menika. Menika yen kula aturaken kathah sanget jalaran kula ringkes kemawon menika kagem Ibu Rampe kagem nyekar menika kathah sanget. Lan kembang menika dipun suwun sekar menika kedah pun pethak. Mboten wonten campuran abang napa sekedhik mboten menika kedah sekar ingkang pethak. Lan sanasanipun langkung kathah malih. Menten sanggung kula ingkang Ibu Rampe kagem nyadran menika ngaten menika. Mbok menawi nganu Pak niki ajeng tanglet sekedhik jenengan sebagai pemeran juru kunci teng mriki nggih atau pemegang juru kunci mriki? Nggih, nek kula teng mriki niku statusnya mboten juru kunci. Nggih, pripun niki? Kula ki namung peduli kalian makom menika. Dados mriki niki wontenipun juru kunci kula jajanipun dereng wonten gampilipun namung kula ki peduli kalian kuburan menika tansah kula rawat, kula jadi supados wontenipun sejarah-sejarah ingkang sampun dipun lampahi dhateng para sesepuh para luhur kula terasaken supados sejarah menika mboten ical. Nek waktu jenengan istilah nyuwun sewu nggih.
peduli kalih makam niki pinten dari tahun pinten niku Pak? Kula mulai tahun kurang lebih tahun 70. 70 sekarang 2022. 52 tahun. 2 tahun. Nggih. Nah, selama 52 tahun niku Pak, mungkin jenengan waktu menapa istilahnya nggih peduli kalih makam mriki mengalami kejadian-kejadian janggal atau misteri pripun atau ada kejadian napa enten mboten Pak? Nah, kejadian-kejadian ingkang gamelipun misteri menika wonten. Nggih. Dados niki nek kados kula kan namung neruske gothèking para sepuh. Nggih. Gothèking para sepuh panci kuburan mriki niku rumiyin menika panci ragi werit. Ragi werit. Dados zaman semonten niku kuburan niku dereng kabangun ngaten menika dados mubeng niku wit pring. Tumbuh wit pring, lajeng cungkup menika pageripun wit kemuning. Wit kemuning niku dados rengket saged nutupi wontenipun cungkup menika. Oh nggih. Dados cungkup niku ketika disawang saking jawino ketinggal pripun nek ngarani saiki iki sangar. Nek zaman semono nggih nek ngarani menika dados perit. Lan niku kathah sanget iwen-iwen ingkang ragi napa nggih ajaib. Antahipun sing kula sampun ngatos wontenipun kutut putih. Nggih. Niku gelang mas. Niku sak judu. Puter putih gelang mas sak judu. Sawer biasane nek pas dinten malam Jumat niku nggih langka sing diweri niku ngringkel sak dhuwuripun makam. Ngubengi sak kijing menika. Niku sawerake. Niku pun kathah sanget ingkang sami dipun semerepi. Ning nggih langka niku sing disemerepi mboten saged sedanten tiyang dipun semerepi. Lan ingkang ragi kula iki sing ragi napa nggih? Ragi dugi sepriki wonten rumiyin wonten ragi. Oh nggih. Niku lak wonten oyot ingkang mojok mriku. Mojok mriku niku kula niku tesih alit, dados niku rumiyin kagem apa sinten kula ora ngerti. Nggih. Dados kula ngertos-ngertos niku dipendhet saking daerah kraton. Nek lengarani kula ngarani saka Solo ngoten lho, saka Solo. Niku piyayine kakung sepuh niku netapa pinten sasi apa pinten gamilipun pinten wektune mboten pas ngatos lemendet niku ngangge apa nggih cara-cara niki ngangge sesajen rumiyin dados biru waliden maos napa-napa nembe ketok sak sampune ketok niku dipun angkat niku sampun sandangane resik entek kantun siloh kalian ngaten. Niku dereng saged dipun wali niku langsung dipun beto kondur wonten Solo. Nah menika rumiyin mriki dereng wonten dalan mergi sae dados ikut dalan di dalengan paribasan niku dipun daging. Lan anggenipun mendhep menika nganggo sarana menika carane nek wong desa ki ya gendurinan ngoten lho gampil nggih gendurinan. Sak sampun menika gendurinan ritual menika rampung lajeng menika Kyai sekawanan nyedhaki papan ingkang kagem tapa menika saged. Niku sing kula mangertosi sing ragingan namung menika. Oh, kali Bapak Kadus piyambak Pak. Niki kepareng angklet Pak ben para sabrabat dan netizen ngertos selama jenengan menjabat sebagai kadus niku pernah mengalami kejadian apa atau misteri cerita apa di makam sini Pak? Nek akhir-akhir ini kan ada dari Keraton Purwokerto datang ke sini dan ternyata sejarah Peteng Kuning itu ketemunya itu di Belanda, makanya ditanya gitu. Dan kemarin-kemarin nek zaman biyen niku nggih sing biasa dilakukan teng mriki nggih sadranan. Wale itu nggih pun melu kedaman riyen. Dadi sadranan dalune niku teng dusun, tenggen Pak Lurah, terus siange teng mriki. Jadi mang nek kula kan ngertose belum terlalu dalam. Nek sadranan niku pun
pun biasa ke zaman riyin. Jadi pun dilakukan ke zaman riyin. Ngantos dumugi sakmenika malah sampun diketahui dari Kraton Surakarta. Nah itu Pak, untuk perjalanan sendiri Pak, kok bisa ke keraton mriko ngertos nek mriki enten makam Klenteng Kuning niku perjalanannya pripun Pak? Nah niku Pak wis tahu. Monggo Pak saged diceritakan. Matur nuwun. Terus kula menika nggih teng istilahipun teng media sosial. Nggih. Media sosial lewat media sosial Facebook ya. Jadi kita lewat Facebook untuk masuk di grup Pemerhati Keraton Surakarta. Nah, dengan wonten ing mriku kula mlebet wonten grup niku nggih awal-awalipun nggih namung biasa-biasa kemawon menawi badhe komen-komen lah terus pun dereng wonten bahan. Terus wonten setunggalipun ingkang saking robogan menika nangketaken menawi dados abdi dalem niku terus kula nggih wonten ing Facebook komen niku nggih kula komen sami ngoten niku. Kula nggih pengen akhiripun kula dipun hubungi kalian Kanjeng Raden Arya Tumenggung Suraja Hadinegara. Itu saking paguyuban kawula Keraton Surakarta Tinangkat Pang Boyolali atau Cabang Boyolali. Akhiripun kula sowan mrika ras dipun paringi mangertosi menawi badhe terus dan itu berkon dan sebagainya. Akhiripun saged dados hubungan kalian keraton minangka abdi dalem. Sasampunipun dados abdi dalem tentunipun kawula ugi kepengin bilih wonten ing makam wonten khususipun wonten ing Pucang Anom menika mederek tiyang sepuh menika saking Keraton Surakarta. Nah, kula nangketaken kalian Kanjeng Suraja Hadinegara kasebat lamita sampun dipun paringi dipun kintuni bukunipun istilahipun lan sasanesipun. Malah panjenenganipun Kanjeng Raden Adipati Raden Tumenggung Arya Tumenggung Suraja menika ngatakaken bilih menika eyang kawula. Terus sasampunipun menika Kanjeng Raden Arya Tumenggung Suraja menika ngutus ingkang asma menika Raden nggih Raden Supriyanto Edi Supriyanto piyambakipun rawuh wonten mriki lajeng nggih neliti lan sasanesipun ngantos dumugi wonten ing makom ingkang alit menika lajeng wonten ingkang senjang menika wonten senjang penjalin lan ingkang mangke panjenengan saged dipun menawi panjenengan mangke mriku menika saged wonten setunggalipun keanehan ingkang Bapak Ngabe Bardi menika ingkang tiyang mriku mun mboten ngertos nggih sak sampunipun wonten iku bilih menika wonten setunggalipun tanaman utawi pohon ageng nggih niku kados tongkat kados napa istilahipun niku teken nggih teken dados 90 derajat ngeten. Nah, mangke saged dipun tingali menika tasih wonten. Menika nganu wit napa Pak? Duren. Nggih duren niku dados menika 90 derajat. Mangke saged dipun. Ngantos kula kinten teng Boyolali niku nggih. Oh, elok niku angel golekane liyane niku ngoten. Terus menawi niki salah setunggalipun keanehan utawi keajaiban utawi napa nggih istilahipun ingkang wonten ing makom menika. Terus
lajeng sak sampunipun menika dipun Raden Edi Supriyanto menika sampun rawuh mriki lan piyambakipun matur wonten ing mriku lan sak sampunipun badhe ngawontenaken kegiatan nyadraning kala wingi piyambakipun langsung ndamelaken menika perintah kalih saking mriki dados supados damel prasasti mangke supados dipun tapakasma kaliyan Gusti Mung ingkang badhe dawuh wonten acara nyadran dan supados. Terus menika Mas larah-larahipun larah-larahipun menika saged mriki lan menika panjang satus dari badalipun terus dengan kantor dados saged mekaten menika. Selain makam Klenteng Kuning menika wonten makam sinten malih, Pak? Menika wonten makamipun saben abdinipun Klenteng Kuning Nggih. menika ingkang asma Ni Surantaka Ni Surantaka kalih Nyi Surantaka lan sadayang-dayangipun. Mapanipun wonten kuburan alit. Mboten, sing wau nika Pak, untuk acara sadranan wau kan menggunakan sajen ya Pak, menggo borampe. Niku wau napa mawon Pak? Apa niku? Ingkang sepisan menika ingkang pokok menika wontenipun tumpeng mateng. Niku napa Pak? Niku tumpeng berwujud tumpeng ing jerone isi ingkung. Nggih. Terus Tumpeng panggang. Niku setunggal tumpeng lajeng dipun jangkepi kalian ingkung. oh Ingkung sing pitik lanang. Nek sing teng lebet napa? Tumpeng menika pitik setri. Niku kedah jagoan kalian diri. Dados mboten sak pitik-pitike kedah milih jagoan ingkang sae, diri ingkang ayu sampelipun kados menika niki kagem menika. Lajeng ingkang kaping kalipun ya menika babagan wontenipun dipun jangkepi wontenipun opor bebek. Niku bebek menika kedah bebek lanang. Lajeng wontenipun pisang sanggan menika pisang raja ingkang tadhawudan dados ingkang wonten nginggil piyambak lak langkung sae. Menika ingkang kagem jangkepi syarat-sarana menika. Lajeng wonten malih wontenipun dukun pasar dan sebagainya menika nggih kathah. Lajeng sesajen menika sekar kedah mawar ingkang pethak. Dan kaping kalihpun dupa ingkang napa nika dupa ingkang sae. Lajeng minyak ingkang sae. Lajeng sekar wontenipun sekar traseh. Lajeng wedang kopi. Kaping kalihpun soto ingkang sae kagem sutur lan rokok ingkang rokok kelobot menika ingkang kagem jangkepi wonten ing sesajen wonten ing tungku menika. Oke Lur, demikian tadi hasil wawancara kita kepada 3 narasumber yang merupakan pengurus makam di Roro Klenteng Kuning nggih. Klenteng Kuning. Oh, Klenteng Kuning. Sebelum kita lanjut untuk melakukan penelusuran yang lebih jauh ke makam Nyi Klenteng Kuning, jangan lupa untuk selalu dukung channel kita Ki Susilo Gelap Sayuto dengan cara tekan tombol like, komen, dan subscribe-nya. Dan tak lupa selalu memberi saran dan masukan kepada channel kami agar kedepannya channel kami lebih maju dan bisa lebih memberi edukasi kepada pemirsa semuanya. Pokoknya salam guyub rukun. Oke Lur, langsung saja kita lanjut menuju ke lokasi makam Nyai Klenteng Kuning. Kepada Bapak narasumber bisa menunjukkan makam tersebut. Orang-orang berkepentingan tapi eman-eman gitu. Lanjut. Kalau untuk pembangunan sendiri dimulai dari tahun berapa?
Oh, berurutan ya. Oh, jadi setiap ada berurutan nanti terus diwujudkan ke pembangunan makam sini. Karena ini kan oh 3 dusun ini Pak. Ini makam umum ya Pak. Iya. Patos, Pucanganom sama Lampung. Ini kan ahli warisnya kan banyak. Dan kalau nyadar itu kita tidak usah ngundang. Tiap tanggal 25 rumah itu pasti mereka sudah paham. Oh, ini di Pak. Saged jaraknya sampai sana Pak. Oke Lur, kita sudah sampai di makam Nyai Klenteng Kuning. Bisa kita lihat ini makamnya. Semoga nanti kita dari tim KSGS bisa menelusuri misteri apa yang ada di pemakaman tersebut. Berhubung lokasi sudah di depan mata, langsung saja kita serahkan kepada supranatural kita, yang mungkin para netizen dan subscriber semuanya sudah tahu siapa supranatural dari tim KSGS, yaitu Ki Susilo Gelap Sayuto. Kepada Ki Susilo Gelap Sayuto, waktu dan tempat kami persilahkan. Gredek ya, gredek ya, ngomong gredek. Sebentar Pak. Selamat malam semuanya. Malam ini kita berada di tepatnya di Desa Pucanganom. Desa mana ya Pak ya? Dusun Pucanganom. Desa Pucanganom, Serumbung, Magelang, Jawa Tengah, Indonesia. Dan malam ini kita melakukan konten penelusuran ke makam Nyai Klenteng Kuning yang berasal dari Keraton Solo ya Pak ya. Keraton Solo, Surakarta, Hadiningrat. Kita bersama di sini udah bersama Bapak Kepala Dusun, dan konten malam hari ini kita udah melewati berbagai macam prosedur. 1 perizinan, 2 survei lokasi. Kita udah melakukan survei lokasi juga, dan 2 udah melakukan perizinan. 1 kepada Bapak pengurus tempat, Bapak aparat setempat, Bapak Kadus, 2 sama Bapak Juru Kunci, dan 3 kepada Bapak Ketua Pakasa Kabupaten Magelang, yaitu Bapak Giono, dan Juru Kunci sama Bapak Berti yang beralamatkan di Dusun Pucanganom sendiri. Kalau dari bahasa Jawa diartikan pucang itu adalah pohon aren, kalau anom itu muda. Berarti dusun pohon aren muda. Makanya zaman dulu di sini paling terkenal di sini adalah salah satu komoditi rakyat yang terkenal adalah salah satu kerajinan dari pohon aren zaman dulunya Pak. Zaman dulu kala. Tapi nggak tahu sebenar apa dan sevalid apa informasi. Nanti setelah kita masuk ke makam dari Klenteng Kuning, bukan cuman petilasan, tapi ini resmi makam Pak yang saya rasakan. Resmi makam, resmi pesarian. Dan di sini terasa berat untuk mengundang saya langsung masuk ke dalam. Dan di sini saya saya di sini diberi langkah, ada penunjuk langkah juga dari Bapak Kepala Dusun, Bapak Juru Kunci, dan dari Bapak Ketua Pakasa. Oke Lur, kita masuk ke dalam. Monggo Pak, keluar derek jenengan. Tuh Pak Adus, keluar derek. Bismillahirrahmanirrahim. Satu rasa sebelum kita masuk, di sini saya ada rasa di tangan saya, maka saya akan ambil dulu untuk minta oleh-oleh. Yang penting saya pengambilan di sini 1
tidak mengganggu ekosistem lingkungan, 2 tidak merugikan tempat dan tidak mengurangi sedikit pun karomah yang ada di sini. Gitu Pak. Mau lihat saya ambil barang Pak? Boleh ke sini? Boleh, saya ngambil barang, dilihat boleh kok Pak. Mau ngambil barang, yang saya ambil mau di sini Pak, di sini tempatnya. Nah di sini. Sebelum saya masuk, emang saya udah ditunjukkan di sini ada barang perhiasan seperti tangan seperti ini Pak. Nah di sini saya akan mengambil. Tuh, tam. Batu hitam saya dapatkan dari makam sini. Saya nggak tahu siapa. Nanti coba kita selidiki lebih dalam, kita ulik lebih dalam untuk tahu siapa yang memakamkan di sini, dan semuanya kita pelan-pelan coba kita akan ulik dan kita selidiki. Ini makam siapa? Dan kita masuk ke dalam ke tempat makam Dewi Kelenteng Kuning. Kita masuk. Tanggal, oh direke malih. Sebelum saya direke, teng mriki wonten satu prasasti atau tempatnya peresmian dari Keraton Surakarta Hadiningrat yang pada waktu itu diresmikan oleh Ketua Pakasa Kabupaten Magelang, makam Nyai Kelenteng Kuning, Rai Brungut atau Rai Pucang, Putri Sunan Hamangkurat Agung Tegal Arom yang dimakamkan di daerah Tegal dan disahkan pada 29 Maret 2002. Pucang Anom, Serubung, Kabupaten Magelang, Lembaga Dewan Adat Keraton Kasunanan Surakarta Hadiningrat, Ketua DRS. Oh DRA. Kanjeng Gusti Kanjeng Ratu. Kus Murtiah. MPD. Ya, kita masuk ke makam itu. Ini tanggal berapa Pak diresmikan itu? 29 Maret 2002. Berarti barusan ya Pak ya? Iya. Belum lama ya Pak ya? Berarti 20 Maret itu sebelum lebaran atau sebelah lebaran Pak? Ya nyadran. Oh pas nyadran. Iya. Itu pas persiapan pas nyadran. Ruah. Oh ruah, bulan ruah kalau Jawa ya Pak ya? Ya. Ya benar sekali. Ini ketua dari semuanya berarti ya Pak? Ketua Lembaga Dewan Adat. Ketua Lembaga Dewan Adat yang Keraton Surakarta yang sekarang berdomisili di Surakarta. Surakarta. Iya. Sedikit saya tanya jenengan Pak, kalau hubungannya Surakarta sama Kartosuro itu gimana sih sebenarnya Pak? Zaman dulu, sedikit cerita Pak, sedikit cerita. Kalau Kartosuro itu adalah keraton yang pindahan dari Brawijaya. Jadi dipindah ke Kartosuro. Setelah dari Kartosuro itu dipindah lagi ke Surakarta. Tepatnya di Desa Salah. Jadi Desa Salah itu yang sekarang Surakarta. Berarti zaman dulu kayak cuman kalau zaman sekarang namanya apa ya? Kayak apa itu? Pindahan sementara kayak pindah direlokasi. Oh, relokasi. Sementara pembangunan gitu mungkin ya. Zaman dulu di situ ada pembangunan apa Pak? Dipindahkan ke Kartosuro itu Pak. Ya karena raja itu dulu mungkin sudah merasakan bahwa ini satu mungkin karena rusak, dua mungkin karena tidak aman, tiga mungkin karena ada semacam gaib dan sebagainya yang harus dipindah dan sebagainya. Ya, zaman dulu Pak, yang namanya Kasunanan itu kan di bawah Kasultanan ya Pak ya, di bawah Kasultanan berarti ya Pak? Bukan. Oh bukan. Seperti apa Pak? Kasunanan Surakarta Hadiningrat. Ya. Itu adalah turunan dari Mataram yang dari Kota Gede. Ya. Kota Gede terus ke Baret terus ke Kartosuro, ya tepat sekali. Setelah di Kartosuro itu karena dulu kan Mataram. Pasca perjanjian Giyanti tahun 1755. 1755 tepat sekali. Itu kan Mataram dibagi dua. Ya. Kasunanan Surakarta dan Kasultanan Yogyakarta. Nah, Yogyakarta Hadiningrat. Terus pada zaman dulu itu terbagi menjadi dua kepemimpinan. Padahal satu wilayah juga ya Pak ya. Ya jadi wilayahnya jadi dibagi. Pembagian satu wilayah dibagi menjadi dua wilayah. Tapi sementara itu tetap zaman dulu yang nurunin yang
menghasilkan kerajaan-kerajaan dari tanah Jawa sebenarnya dari tetap Keraton Surakarta. Poknya pertama itu dari Surakarta. Cuman pengembangan zaman sekarang lebih terkenal di Kasultanan Ngayogyakarta karena lebih berkembang, lebih gede dan lebih zaman dulu dia lebih kayak apa ya? Lebih gede kekuasaannya gitu Pak zaman dulu. Ya, karena daerah istimewa. Iya. Dulu Kasunan Surakarta itu juga daerah istimewa. Ya. Daerah istimewa Surakarta. Ya. Makanya sekitar 9 bulan. 9 bulan. Terus Cuman ditangguhkan ya. Jadi hanya ditangguhkan, tidak dicabut. Ya saya lihat di sini. Ini resmi dari emang dari ketua dewan itu juga Pak, ini resmi bukan dari ini. Cuman sebelum ini diresmikan juga Pak, zaman dulu itu di sini udah dibangun seperti ini atau setelah diketahui baru dibangun seperti ini Pak? Ini sudah dibangun. Oh sudah dibangun. Dari kepercayaan orang dari Pucang Anom sendiri, masyarakat Pucang Anom di sini memang dipercaya kalau ini makam Dewi Keting Kuning. Ini sudah turun temurun. Dewi Keting Kuning sendiri Pak, zaman dulu itu kan dari keturunan dari yang menghasilkan dari yang menurunkan atau penguasa juga di daerah, kalau nggak salah ya Pak ya, di daerah Siringkulon ataupun tepatnya di daerah Brebes, menjadi seorang bupati juga di daerah Brebes zaman dulu. Ya. Daerah Pekalongan, ya juga. Yang siapanya? Bukan dari putri bukan, tapi kayak apa ya, murid. Jadi murid-murid itu semuanya menjadi penguasa di daerah barat Pak, kayak di Pekalongan, Brebes, Pemalang, dan itu semua dari kalau zaman dulu namanya cantrai mungkin ya, cantrai atau emban ya, cantrai atau murid itu semuanya menjadi penguasa juga Pak di daerah sana. Karena emang dari Kelenteng Kuning sendiri dulu dia salah seorang yang Gamano Rapeli telah Pak. Dia gampang mengajarkan ilmu berbagai macam, ilmu kesopanan, ilmu bela diri, ilmu berbagai macam ke setiap orang yang pengen ngangsu kawruh. Yang saya rasakan seperti itu. Mungkin nanti lebih dalam kita masuk, kita minta izin dulu, kita ziarah, kita berdoa di sini dulu, nanti baru kita ulik lebih dalam Pak. Monggo masuk ke dalam, saya tidak